dampo dak abang jo. Oh. Latum abangke pilo, dukingpi abang amo ke dungkek. Bo dungkek longpo nolo lagi. Bo giring ha longpo nolo ya pu abangke. Anke atum aini ke tham. Bye bye. Bye bye. Hey, Kamarli. Na lang name jo. Phere meme jo. Oi, kopi adim la, kopi angthor lo lake jo. Oh, ruipi tong tore pine jo. Dak oi langtuk jo, arnam langtuk. Jo, arnam langtuk jo. Jo. Kelang meso le, choi lo. Jo, Rupdhun. Arnam langtuk jo, lang lang thai jo. Non atum non neli dak Silvita alongsi do, non nelitum kedam ke lake. Dukengpi picnic spot dam pu Volongkom Aji pen arlo lang, Volongkom Aji pen son 10 kilometer ne dam nanglang von khelo, pini ke pu jirpo atum pen jo, lapen Volongkom Aji along ta inut banghini jirpo atum nangdun dolang, non nelitum dak Silvita alongsi dolo. Non ke Silvita along ta jo, tovar pathe vang ladak an aphrang an kelang me ekdom, non ke jo, pilap ma tovar pathe vang ma non ke thai vang selo. Pini ke pu jirpo atum pen jo, nangtum nangpachechinipo. Monit do pini ke, anke atheke pu Volongkom Aji along banghini bangkethom dolang, Volongkom Aji along nangkahong atum. Non nelitum dak pen barpo. Pu abangke, jo, Rajiv Timung, dak Manja Sorlong, pu abangke Longkiri Teron, anke pu dolang. Anke lapu korte atum dolang jo. Anke pu abangke Surjo. Surjo, anke lapu alangli channel do mo neli description along pi pondetpo. Mongol Ingti. Mongol Ingti pu abangke la bangkethom abangke Longri Sorlong. Non nelitum dak pen dampo, nangtum abang video nanglangdun mo. Lasi non abang dak nelitum Volongkom Aji along lelo, dak pu jirpi atum ta nangdunji pusi dak bangkethom jirpi atum nangjuidunji pu, non kanghong lo, latum vangbomlo. Jo, dak abang nang pu jo. Photo cheklik bomlo, mo channel vlog lo. Oh, arni sopik pini ke non nelitum dam nangji abang ho la aphrang damchet pen pu arvi lo sui nangji. Le dampo. Dak pen 10 kilometer ne dam nanglang nelitum non. Dukengpi nanglelo, dak abang gari parking adim lo jo. Alangroi abang ho aber. Oke, jirpi atum ya. Oke, Rupdihun lo, ya lapu abangke Ruptalin, ya lapu abangke so. Alangroi lo, lelo. Kali monit roi pin bo. Rupdihun, vanglo verlo nang ke. Oh, oh, dan ya. Oke, pu mama ne. Oh, dan, dan. Lo adim abangke Dukengpi adim. Oke. Arlong le arlong jo. Jo. Dukengpi picnic spot nanglelo. Adim abangke lelo jo. Adim abang thangta hem hai ta kim ke picnic kecho ketun kedang hai ta ave lapu. Mane pura open mane jo. Khula mala. Adim pu tu pu na na pen vangdun ta do jo. Lapen nelitum non abangke dak. Dote le ho aphrang. Oh, athak an ta kiri. Ho, pu pen tovar do, ho la. Anke la. Lalo don atum, Dukengpi lo. Thangta ave adim abangke jo. Tame peaceful lo adim, ingsamri, ingsamdem. Phere abang. Tame non abangke thang la selam le lang ne, pu langroi cholang jo, lapu. Lasi dak abangke, dam lo lang, angpho amang si damthupo. Athak. Asoro ya ma, nangtum aphan paklang. Dukengpi picnic spot abang pen. Adim. Mat mane pangram chai, mane pan pe thangthe diko. Mane maintain te adim, maintain nangji pulo, gelan se rang bang ongpo nong e, pangram chai. Dak pa. Aphrang along do neli video along theklong mane dilong hai ta do, hem tap pini pini do, nong ke, ave pangram chai. Dilong abang lang the mat pon rai lo. Pon rai ne pini lal ma chin del he. Sami. Nelitum abangke. Ha, amang asi damthu rongpo. Pi ke bang amulo bola, borop ker cholong pa yo. Kalang, kalang. Borop ker. Chumi ma, kiri. Non ma nelitum location change phak lo, Dukengpi along ke, mane selam lepin mane pangram chai ma nelitum ke pu athak asi vangthuji lo jo. Non athak lapu. Dak ingram ingram sebat le dak abangke peaceful lo adim samne. Oh, oh, kole. Dak abangke jo. Lai philang ajo, hala abangke mendu do. Rit mendu. Agak daerah chutun chutang adim yo di. Yo. Ha, lo bang ye, rit bang rit lo. Dak bang yo bang rit mendu. Ladak mana la kheti apor mate lapu. Rit keklem apor ke daksi chedo do bon jo. Non bang ye do bang ave. Pu phule phokok do yo. Dak bang ye rit mendu. Alangroi bang le dapo. Oko lake Paroi Vongphong ajo bo. So, non nelitum nanglelo dak yo. Picnic spot. Duk Engpi pen athak chet adim lo bang lo ladak kang yo. Dak island suso ra do yo. Island lo bang ke dungkek dopik dak nanglitum jongsi sang chuan pute han chuan joklo dak yo. Ok ta la langroi ma siri phet chutun phit na choklo han ta dungkek ta do yo. Dungkek ta do yo. Wah. Oh, jo pu. Ha. Ruptalin, pu bang ke Ruptalin, ingkalo pu bang ke hala Rupdihun, ingkalo pu bang ke Sarlin, jo. Dak lo non nelitum dak kedo je adim lo ingkalo bang ke. Hala waterfall bokoli yo, Duk Engpi waterfall. Oh my God. Peaceful pik don marli adim bang ke. Nangtum ta bang ta ingsamri ingsamdem dak ke. Hang pajo aja aser arjulong lo gari aser arjulong dak ke. Vo hang jo, vo se ame lo arjulong. Jo. Ha hai ba mendu lo, rit mendu. Lapu ma inglong lo yo. Lapen damchet la non kilometer kethom phli bak damlote Dungkeklangso ahavar ke kelelo. Dungkeklangso apirthe. Jo. Alangroi ta chithingpik. Labang kurna aroi lo. Dak lo masi kelang me le ko ho. Step step ho arlong ho lang thai pu langroi kelang me he. Jo. Ha? Mo pu yo. Daksi do me le yo. Rupdihun nangning oi ma do joi. Doi. Oh, Sarlin ta ning oi network ave dak ke. Di. La thang network ta avelo. Jo don marli atum nanglitum ta vang dam dak ho. Adim ai ekdom jo. Ingsamri ingsamdem peaceful lo. So guys, आप लोग भी जरूर visit करें यहाँ में Duk Engpi। यहाँ में बहुत peaceful जगह है। यहाँ में entry fee भी नहीं लेता है यहाँ में। ये आप लोग देख सकते हो। और इधर में चाय का बागान भी है। Chek kali bo, kaipho. Kopi ha? Rupdhun ke kelak ong lo ma jo. Tot lai lang. Oh. Oh lake. Ok ri rong lo mo tenge. Langroi ok. Laso aroi ok nutheng ok sarplup ok dopik lo lake. Lake ok ri thekpik lo la Rupdhun yo. Nge Ruptalin ta ok ri thekpik non latum an kevan ke mane ok pari aphansi kevan de. Ok pari ok latum an ke ok kapari aphansi kevan chot. Non latum ok ripo, latum theklongpo. Latum non ok nutheng ke navi lang arong dopikpi. Ok adim ke location bang best lo kodak hoi. Ingsam dop. Anke lapen non nelitum dak party chobo. Coca-Cola party pini ke. Coca-Cola. Adhe ke Sprite. Adhe ke Sprite. Choklo lang Coca-Cola. Adhe ke Sprite. To jona adhe ke Maaza. Nai Maaza ma pilo. Nangvai langteng system lo langke ladak abang ke nanglitum ta lang nangme jo. Phere meme jo. Oi, kopi adim lo, kopi angthor lo lake jo. Oh, ruipi tong tore pine jo. Dak vai langtuk jo, arnam langtuk. Jo, arnam langtuk jo. Jo. Kelang meso le, choi lo. Jo, Rupdhun. Arnam langtuk jo, lang lang thai jo. Jo. Dak ta jo langtuk koson jo, arluk chen. Jo, lake. Jo. Belek o dak arnam langtuk jo. Oh. Oh. Arnam langtuk lo lake jo. Nanglitum dak an vang pulote arnam langtuk thekponlong jo lake. Lake, lake, lake. Jo arnam langtuk. Lake dak dolang jo. Anke dak abi lo, abi kharnu so le dak abang ke. Non abang nanglitum dungkek. Dungkek ri bani, dungkek. Ake dungkek ajo lo. Nanglitum dungkek nangpaklang pade. Oke, mo. Kire. Arjulong lilo tenge. Hai, dungkek kali lake. Lai kali, lai dungkek kali. Hai, chini lang nanda. Anke ladak abang ke isi island jo lapu hapu ta langroi, anke ladak abang ke island, anke island angbong si rit kechoklem lapu hipi ajo. Labang hipi ajo jo. Hipi arong lo lahai abang ke. Athe abang ke ave bon, bang lik pon lap ni pine Hemphu atum. Anke lo jo. Island so sap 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 do. Bang island, island thepik labang ke. Hapu ta langroi, anke hapu ta langroi. Island kethe so le dak abang ke jo. Jo dungkek neli ta dungkek long lo, ikrok bela. Marlitum adim kelang mele theke dak along theke yo. Nangtum non la Dukengpi aphan te dak ansi lang mele athak an. Nangtum vangji tame dak an le vangnon Dukengpi pen athak an jo dak abangke adim lang mepik non nangpaklangpo nangtum aphan jo. Jo. Langnon jo. Jo. Ajam ta thepiklo dak ke jo. Anke lapu abangke mendu, hapu abangke rit jo, lapu langroi rai si. Pu ma hema arit mendu ne. Non ta monit dobom pu ingthai dang le lapen jo. Anke dak abangke jo. Sangti Mili thok plan kelang meso kali anke ladak abangke jo. Ajam thepiklo dak. Kalo adung kelong lo ma. Peng long long asau ke cholong nang ke chodor lo. Yo, la tangke han kiri lok yo. Dungke kiri lok, dungke kanglok lok. Ngala abang dungke kachini rim dolang. Babi sorong si kanglok te kanglok lo. Oh. Dungke lahai dungke dopiklo yo. Jo, ngala pu bong nom ke jo. Wah. Pilo anta kiri ke, dungke kiri ma. Ha bong. Dungke longlo. Pipi la, ha, pipi han long ke. Jo, puke. Bongso atum jo, bang sab sab han nangkiri. Jo, ho, okay. Ho. Ayo, pu bong nom ke bang sab sab lang jo han nangkiri. Na asor lo bong nangtum ke, nangtum ke? Kona Hanserong. Bang nangtum cholok pusi bang hai lo bang kan bang phli ma han nangkiri. Han longlo. Pi han la ho. La jun de, asap lo de, jun lo de. Oh, jo. Okay. Lo bang sab sab si jo. Ha do Hanserong pen dak an han nangkiri la langroi suding lo tinggi han nangkiri pon jo. Dungkek, anke la hala pipilo ne dila pahai pon kiri pon. Long pon lo. Anke, jo. Komat lo lake, ho lake. Oh! Ache theding pikom ni le yo. Bo. Oh, lang chinglu ne vang na ko de. Long lang chinglu ne de. Ko six pack. Eko six pack yo. Ko family pack. Oh. Oh, cha chinglu no di kopi. Nangtum kopilo lang chinglu si vang ma mane kopilo. Oh di. Hey, kali. Vang, oh. Jo. Dak ke swimming pool lo harnukpik abi harnukpik non nelitum dak lo lang chinglupo. Jo. Ko, kon harnuk ko harnuk nai ke. Lan melo. Lan melo. More subscribe, like, comment. Alar lang chinglu pilo pulo. Please do subscribe for more lang chinglu pulo. Yeah. Nelitum lang chinglu ya jare lo non abangke hem si damthupo. Adim abangke lahelo nanglitum lang tame Dukengpi lo lapu amang anta yo. Dukengpi area lo. Adim abang lang mepik, spot mepik dah ho, picnic spot. Ekdom samring samre pe, ekdom peaceful adim lo. Lapen arai ke jo dungke ke hai do. Jurpi ding ho amang si lang chinglu nelitum ke dak si chinglu sobi jo harnukpik dak, dak lang chinglu me-o. Eng lahai atum ke ini sing tu la bai thom ke lang chinglu le. Woi, nangtum bai thom ini sing tu lang chinglu de. Mo pian no lang wan ven thom. Na kali, pilo type Z ke. Charger non akimi ho. Ang non mai kedam bodak ma jo. Oh. Latum abangke pilo Dukengpi abang amo ke dungkek. Bo dungkek long bono lo ke. Bo giring ha long bono lo ya pu abangke. Inga tum ini ke tham. Alo mo nangtum ta vangji tame location abangke la Dukengpi a pen athak vangji lapu. Jo koson po ha. Location chinidetlo. Hal so hem tap le pangtheng ho la thak right side eksi hem tap doi lapen pu left side jo. Lapu la damo nangtum doi mepik dak ke. Dukengpi abangke dampo lang chinglu ya jate lo. Adim abang lang mepik abang pen ning samdop lo. Lapen adim nang samdop ekdom do mepik an lapen ning abang pen ning rong lo non abangke kedampo yo. Bye bye. Bye bye. Hey, Kamarli. Damang, non abangke baro. Ane abangke. Bye bye, tata. Good night, advance. Aji. Abolongkom aji.